түмүктүүр чэрчитин факеллаах хаамыыга түмүстүбүт. Билигин улуу убайбыт пааматынньыгар араас көлүөнэ комсомолецтартан Екатерина Протасовна Петрова, Петрова билиҥҥи эдэр ыччаппыт суоҕун лидера Игорь Анатольевич Слепцов, Дьаһалта аҕа баһылыгын солбуйааччы Артур Егорович Ноговицын уонна биһиги билиҥҥи кэмҥэ коммунистическай партиябыт нэһилиэкпитигэр баар-суох тутаах киһитэ Ольга Георгиевна Аргуноваттан өйдөбүнньүк Гирлянданы уурууга ыҥырабыт. Нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ эһигини бүгүҥҥү бу комсомол тэриллибитэ 100 сылынан итиитик истиҥник администрация аатыттан депутаттар общественность уонна аҕа баһылык Юрий Вячеславович Дьяконов аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник ааттыыбын собута. Бу декадабыт сүүрбэ иккиттэн бу 29-ка ылыы бүгүн де бу түмүк күнэ онно бу үчүгэй баар бу факторнай сессия буолла буола турар. Онтон ол бу декада кэмигэр биһиги ыччаттар да буолунна, нэһилиэк оҕолор, нэһилиэк дьонноро бу оччотооҕу кэм хайдах үлэ-хамнас барбытын туһунан туох үлэлэр оҥоһуллубуттарын биһи бэйэбит үлэ маннык иһиттибит, харахпытынан көрдүбүт уонна ити элбэх биэчэрдэр буоллулар, ити элбэх конкурстар, тэрээһиннээх маннык мероприятиелар буоллар, ол курдук эмиэ улууспутугар буолаары тураллар. Бу 3 ноябрьга улууспутугар маннык байкернай сессия Максим Кириллович Аммосов памятнигар сибэкки урааһыннара элбэх араас мероприятиелар туора турбаккабыт бу Монтейбытын урут үлээн хамнаан ааспыт дьоммутун ахтан санаан аастыбыт. Уонна сүрдээх үчүгэй декада буолан ааста диэн түмүккэ кэллибит уонна инникитин маннык эмиэ тэрээһиннээхтик, түмсүүлээхтик түмүктүөххэйин диэн ыҥырабын уонна оннук баҕа санаалаахпын. Билигин сылы 1997 сыллаахха Максим Кириллович Аммосов аатынан совхозка комсомольскай тэрилтэтин комсомольскай секретарынан Комском диэн аччаларга аатырар онно ананаммын аан бастаан үлэлии кэлбитим уонна Хатырык сиригэр үктэммитим. Билэ туран, мин көлүөнэ дьоннор бары мин уонна мин иннинээҕи көлүөнэ дьоннор бары билэллэр, комсомол курдук комсомол курдук хайдахтаах курдук күүрээннээхтик туһалаахтык үлэлээн-хамсаан, бэһиэлэйдик олорбуттара буолуо. Онтон мин хатырык миэхэ буоллаҕына мин олохпор комсомол туох баар олохпун инники инники үлэбин олохпун барытын быһаарбыта диэн бүгүн этиэхпин сөп. Тоҕо этэргэ мин Хатырык сиригэр комсомол быһыытынан үктэнэн кэлэн бараммын ыал буолан оҕолорбун төрөтөн төрөтөн бу Хатырык сиригэр күн баччааҥҥа дылы быйыл Хатырыкка кэлэн үлэлээтим 31 сыла буолла. Онон күнү доҕоттор комсомол сүүс сылынан өссө төгүл эһигини итиитик истинник исирэхтэн эҕэрдэлиибин уонна оттон комсомол идеята биллэн туран син биир үлэлиэххэ, үөрэниэххэ, сайдыахха диэн этэ. Онон барыгытыгар оннук Оннугу баҕарабын, этэҥҥэ буолун, бары доруобай буолун, байылыаттык олорун уонна активнай позицияҕытын хаһан даҕаны сүтэримэҥ диэн бэйэм баҕа санаабын тиэрдэбин.